У рамикох Културного лєта 2018 у Завичайним музею у Руми отворена самостойна вистава подобових роботох Владу Нєрадия, на котрей представени циклус Записи з метеорох. Виставу отворела Бранислава Конєвич, директорка музею. Vlado Nyaradi slikar koji je Маляр Владо Няради участвовал на подобовей колониї котру орґанизує наша установа. Подобова колония Борковац була пред двома роками и вон бул учашнїк у єй роботи, а пред 10 роками мал у музею самостойну виставу. Вон вше дзечнє привитани, прето же є за публику барз интересантни. То циклус роботох хтори настал од 2013. року по нєшка, значи, тоти шейсц роки. Ту роботи хтори, значи, правени баш на метеорох у Греческей, кед сом пребувал длугши час там на вецей заводи, и тоти хтори наставали после того, значи, у моїм ателєу. Виставу зоз циклусу Записи з метеорох Владу Нярадия годно опатриц у Руми у музею по 7. септембер 2018. року.